Mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV muli ndine coach player Peter Forte alolalole akanakane komando wa Times Group. Programu yokoma, programu imene sitimangocheza basi popanda zifukwa zomveka bwino, no, timabwera ndi substance mprogramu imeneyi. Kumalawi kuno kwabwera masewero amene adalipo koma adafa imfa yachikhalire. Koma anthu ena ananena kuti badminton ndi masewero amene akuyenera kukhalapo ku China, ku Asia, ku Russia, ku Japan akupikisana kwambiri ngakhale ku Mangalande. Kodi kumalawi kuno tibanga mautani ndi adabadwa. Ndiye kuli kukasankhana maudindo ovomerezeka achidindo, osati maudindo odikilira ogwirizira amene akhala alipo. Komanso wakhala kuchitika ma program osiyanasiyana kuti masewero afalikire dziko lino la Malawi. Ndi zimene tifuna kufukula lero kuti kodi zimenezi zili pati. Tikhale tikucheza ndi mmodzi wa mkulu ofalitsa nkhani ku bungwe limeneli ogwirizira amene ndi wachiwiri kwa mkulu ofalitsa nkhani za bungwe limene la Badminton Association mdziko muno. Ndine ndikupempheni kuti tikhale limodzi. Ndiye Astona Digalulu ndi mkulu oyamba. Iwowa osatiso uja woti wachiwiri, iwowa ndi to first secretary kubunga limeneli nofana ndikulandireni. Mabwera ndi unyolo. Kodi kuno program ya badminton. Ndi program ya badminton ndikudziwa. Koma ndikuti unyolo mwatenga. Kuti ugulechiranje. Mesi ni wa police. Komano ni wa police. Program ni sikufuna. Okanjeza branch ya police. Kukanjeza. Okanjeza. Ku training school ya police. Training school ya police. Yes. Mesi ni wa police serikali. Ndese ndikuti unyolo mwatenga maenda nawo. Kwenda nawo kuti mwina in case of anything. Tasunga babwino ndithu. Koma sikuti muno moti kabisa china chake mpaka timanganemo. Ngasiti ambiye paino. Okay, aseki tatifotokozerani. Bungwe lirafika pati bana. Panopo Forte bungwe limene lafika no kumene timafuna kuti lifike. Tikupita kumeneko kuti tikafikire ku chenichenicho chifukwa tikupita kuzisankho. Ndiye panopo tikhoza kuti lanyamuka kupita kumene tikufuna kuti lifike. Komano in terms of activities bungwe lili pabwino kwambiri. Mwati mukupita kuzisankho? Koyambirira tinene kuti tikupita kuzisankho. Tisanapite kuzisankho sabata yatha tinali ndi magame imene akonzera kuti Lilongwe tournament ya kuti Lilongwe. Tournament imene itaona kuluso lalikulu kwambiri. Limene mwina so sitidayembekezere kuti chili pamene popoyera. Ngati amasankho itiseka yapo, tournament imene inali ku Lilongwe inali kuti komanso ndani amene anatenga nawo gawo ku masewero amene munakonza a badminton mchigawo chapakati mboma limene la Lilongwe ku Capitol. Chabwino. Ku Lilongwe program imene inayi ku Reserve Bank. Reserve Bank uja ali ndi malo abwino amene anapangira kuti uzikhala masewero ena kupatula masewero mpira. Chabwino. Malo ena special mana kuza kuti kuzikhala masewero ngati tennis, masewero ngati mamadati, komanso badminton ili ndi balo ngati indoor sports. Yes. Zonse zimachitikira malo amodzi. Ndi munali kumeneko. Badminton ndi mbali imodzi imene imapanga kava kumeneko komwina magemu atatu akhoza kumasewera pamodzi. Ndilali kumeneko kunali kumana umenewo. Asogoleri kukumana, anyamata ma players kukumana, kumenyana kumeneko. Pakati pa mulani masankho kumwera, kumawa, pakati ndi chigawo cha kumpoto. Kumeneko kunabwera anthu mwizo chokera mbali zonsezi kapena ndi osewera pena anabwera ndi anthu mwizi inasochepa. Ma players komanso matimu amene anabwera kumeneko anachokera ku dziko lonse la Malawi. Achokera zigawo zonse zinayi: Eastern Region, Northern Region, Central Region, komanso kuno ku Southern Region. Komanso kuonjezera popita kumene kuko masewero asikuti ngosera ife tokha achi Malawi original. Tindi anzathu amene timanena kuti nda Malawi koma ochokera kunja kubwera. Mmene ali da mwenyacha. Tinali ndi azungu. Kumene kwanatenga gawo. China. Akhala nziko muno zakazana. Ali itali kwambiri. Ali mbungwe lanu. Ali mbungwe limene lilo ndipo amenya magemu awo. Zigiya zakuti taphuza luso likulu kwambiri. Kunali bwanji kumeneko? Kunali bwino kwambiri. Taona ma players
akumenya magemu modabwitsa toluso lili kumalawi konkono. Timamva kuti muli ndi ndondomeko yofuna kutengera masewero amenewa msukulu za primary, msukulu za secondary, msukulu zina za ukachenjede. Ndondomeko imene ili pati zomwe kwambiri ndondomeko imene ndi panopo tikhoza kuti afika stage yabwino kwambiri. Ndithapereka chitsanzo kuti kumachinga as a district kwakhazikidwa komiti komanso yapangidwa launch magemu amene wawo. Tikapita ku Beehive ku Chilomoni last week nali konko ukapanganso launch masewero amene wakuti ana amasukulu akhale akuphunzira. Komanso kukom kojo medicine kumene kuhesi kumene konso tilikaliki kuti tikakhazikitse. Friday kubwerayi a president akupita ku Chansa College kumene konso akupanga introduce masewero amenewa. So tikapita ku Mulanje mapulaimali angapo lero apangidwa introduce masewero amenewa kuona kuti ana akuwatsatira bwino bwino. Akalulu bungweli munasankhana maudindo osiyanasiyana pakatipa koma mogwirizira kuli ndondomeko yosankhano udindo okhazikika mwina pa zaka zingapo motsatira constitution imene muli nayo kapena mukhalibe mukuyendera ni mwendo umodzi motere. Chimene yonso nchifukwa china chachikulu chimene ndipangisa ndibwere konoko kuyambira pa 7 komanso pa 8 November tikhala tikupita kusalima kuti kakhale ndi ma elections kukasankhidwe anthu eni amene akuyenera kukhala mayendetsa bungwe limene lino motsatira ndi malamulo. Chabwino. So tizakuitanani tidzakufunani kuti mudzabwere kumeneko kusalima kusalima Unyanja City biradi ayi kumene koko kumatidzakukoka ndithu tidzakuyani pambali ife unyanja City lola ayi ndipo kumene kujaino apo polisi mukati mangi ayi kuti situ kupita za polisi kuti kupita ngati badminton. Alright, mwina chidwi ndi chachikulu bwanji pakati pa amalawi amene ndi mzika za dziko lino komanso mzika za maiko ena zomwe ndi amalawi amene tikukhala nawo kuno, amalawi amene takhala nawo koma ndi mzika ndithu zoti zidabadwira maiko ena koma zakulira kuno ku Malawi ndi amalawi amzathu ndithu osakhala amalawi origin komano tikukhala nawo kuno. Mbali ziwirizi chidwi kuti masewero a badminton apite chitsogolo chikuoneka motani. Chidwi nchachikulu kwambiri mmene nanenera mucha unena kuti anzathu amene wawo ochokera maiko ena kumana anakhazika kunoko ngati amalawi anzathu tumakhala nawo limodzi. Kumapezeka kuti ine ndili kunoko ngati Malawi wonena kuti obadwira kuno nzika ya Malawi komanso nzathu chamene ochokera ku maiko ena komano ndi nzika ya Malawi ali mbala kuti kusewera game kupikisana ndikumapezekaso kuti mwina ine ndachita bwino. So ndi chidwi chonena kuti kukhalapo nthu zimapereka interest yabwino kwambiri. Kodi masewero amene a badminton wamukawaona mwina wena kumungoti apezerera nteza time sport apa ndi masewero amene masewera ngati tennis kapena amasiyana motani? Masewero amene wadi timasewera ngati tennis komano zimasiyana kuti malakita amene timagwisa ntchito komanso timipira timene timagwisa ntchito pomenya mucha ndi timene timasiyanisa chinthu chitu kuoneka ndi zosiyana. Chifukwa timipira ta tennis timakhala tolimba koma tathuti timakhala nthenga timene timakhala nthenga zambame zicha. So kusiyanitsa kwake tikhoza kusiyanitsa motero. Chaka cha mawa ngati sindikulakwitsa ngati sichinacho ku Scotland kuli mpikisano waukulu wa masewero amene pa dziko lonse. Mukufunitsitsa mudapita kapena mwina muli ndi zaka zambiri zoti muphunzire musana sewere kapena kwapikisana ndi anzanu ku mpikisano yaikulu ngati imeneyi? Ndi mmene taonera mpikisano mali kulongwe sitikufunikanso kudikira zaka zambiri. Mapuleya tili nawo kale lero kundifunsa kuti mapuleya mufuna kuti tikupatseni ochuluka bwanji tikutapani mayina kupatsani kuti mayina apita nawoni akasewere kunja. Ku Glasgow ukupepa utafika poti tikhoza kutumiza kwangapo mukadakhala munabwera kulilongwe mukadatsimikiza zimene ndinalo odala kuli nzeru program inonso mabwera no yama uninamiza panopa a vice president ndamene a badminton madam Agnes Center ndi mmodzi mwa anthu madapambana zikho kumeneko ndi munthu oti tikhoza mutumiza kuti pitani mukamine mala kodi my center aja ndikatundu kufika pokuti anene kuti ndine vice president
ndi chinthu chakuchidziwa ndipo amachidziwa mwakuti kunena kuti lero magemu kali kuti kwali kutiko kungwadzidzimutsa akamene bwinobwino. ndondomeko imene mmafuna kuti masolo amene wapita msukulu za sekondari kali nomwe college yafika pati padakali pano? Pakade pano mmene manena mucha kuti Friday kubwerayi tikakhala tili college ku Chancellor College. Mawa tipezeka tili kukuhesi. So tinene kuti zafika pa level yabwino ndithu tikangokhala kuti tikupeza ma resources oyenera ndi kuti tikhala tikukwanitsa kupanga zinthu zimene tikufunika. Pali kuganiza kwina kaganizidwe kena kamene amalawi tili nako kumene ambiri akumaona ngati kuti ndi masewero a anthu ochita bwino, antchito zapamwamba, asukulu zitalizitali zapamwamba, masewero ana mageya anyezi, ana anthu olemera ochita bwino. Kodi ndizoona zimenezi? Nangane ngochita bwino. Wanji ndi masewero. Thupi lanu likuonetsa thanzi kuti wa polisi ochita bwino. Okay, akamakuyaka funso lano masewera wawa sikuti akufunika munthu yekha amene no amasamba pashawa ya. Ifeyo amene timasamba madzi kuchokera mabeseni mapiki zabwino bwino zotheka. Chifukwa chake masewera atikusera ndi ana mu primary school kumamidzi. Ana amene ajawo ali ndi lusoso limene likumadabwitsanso kuti lusoso ndi chonchi. So tayitengera game iyi kuma levels onse. Amene amasamba pashawa timapasa mpata. Amene so amachita zinthu movutikira nawonso ali ndi mpata wawo mmene. Zigawo zinayi zimene munasankha maudindo pakatipa ngati kumwera kumawa pakati kumpoto, adindo akuchilimika motani kuti akweze masewero amene? Ndipo zanidabwisanso nani kwambiri. Poyamba timangoyerekeza kuti mwina anthu tikuwasankhawa akakhala pansi. Koma anthu sanakhale pansi. Panopo mzigawozi anthu akuthamangathamanga. Nchifukwa kuti ngakhale pa district ndi manena zakumulanje lero lo masukulu 4 aphunzitsidwa. Kwambiri. Amaphunzitsidwa badminton. Aphunzitsidwa badminton. Ku Central Region kumene manena kucha kwapezeka kuti ma players amene amapezeka locally kubwera ku game kucha amaoneka kuti ali pambiri. Ku Northern Region kunabwera timu kuchokera ku Leplai. Kumaoneka kuti makomiti sanakhale pansi akugwira ntchito yawo monga mmene mafunikira. Osalephera mwina ena ndi ena alipofoka. Tingu alimbikitsa kuti atengere zimene anzawo kuti anikoti akupanga. Masewero akhoza kupita patsogolo kwambiri ngati ubale wapakati pa bungwe lanu ndi mabungwe a m'mayiko ena ngati Mozambique, Zambia, Zimbabwe, South Africa, mukugwira naso manja kapena kumachita mipikisano pafupi. Maubale anu ndi olimbikitsika motani ndi mayiko ena pa masewero a badminton? Monga mmene tikunenera kuti chinthuchi chadzuka kumene chaka chinocho. Kudzuka kumene kuko ndi kumene kuti apangitse kuti mabale athu akhale akuyenda bwino ndi mayiko ena amene tazungulira nawo komanso ngakhale amene tinawo kutali. Chabwino. So kani imeneyo ndithu ndiyofunikira kwambiri kuti tiziwunikiranso tikamakhala kuti tikuyendetsa bungwe limene lero. Ndi ubale wathu ndilonjeze pano kuti ukhala ubale wabwino kwambiri ndi mayiko amene. Mazipatsa nthawi yayitali bwanji kuti mutsakule maubale amene? Izizi sizofunikanso nthawi yayitali kwambiri. Masankho akatha ndi pamene patakhala poyambira penipeni ponena kuti titsegule maubale. Kuti mwati masankho ndi sabata yoyamba ya mwezi wa November? Yes. Mwezi wa November. Maudindo amene akukapikisana kumeneko akukasankhidwa kuti ali pa ndandanda wotenga nawo mbali pa masankho amene kwa maudindo ake ati? Nditengerepo mwayi pamene popo oyitananso anthu ena amene ali ndi chidwi chofunitsitsa kuti ayendetse nawo bungwe limeneli. Ife tikuwayitanira anthu onse abwere adzapikisane nawo maudindo amene tili nawo. Maudindo amene tili nawo kumene kuko pa udindo wa president pakufunika anthu abwere adzapikisane ndithu. Sikuti president angopita okha yani. Pakufunika pa vice president anthu adzapikisane. Tikunena za secretary anthu adzapikisane. Publicity secretary ngati ineyo anthu amene wabwere ndithu tizapikisane. Ndikagwetse konko ndikakhweba kumene koko. Kuti ndo mukufuna? Ngati ndili panopo kumatsatsa chinthuchi ndi kuti ndikuchifuna. Ndo mukufuna ine? Ndipake ndili. Mukagwetse kumeneko? Ndikagudubula konko. Kusalima kumeneko? Kusalima. Okay, chabwino. Ndikuti komiti iyo imakhala kapena pali chiyembekezo kuti ndi izakhale komiti ya anthu angati? Komiti imeneyo
ipanga yonse imalekeza pa anthu 11. So anthu amene wawo tikunena kuti abwere kaya azakhala nomodzi akuyikisana anthu 3 anthu 4 anthu 5 madelegates azaona okha kuti amene tingampase mphamvu kuti ayendetse chinthuchi akhale ndani. Chabwino, sizingatheke kuti bungwe lanu likhoza kuyenda bwino ndikumapita patsogolo kwambiri ngati mulibe komiti imene ndiona zamalonda kapena kusakasaka chuma ndi mapartnership ena kuti akhoza kubwera makampani ngati mabungwe kucha kugwira ndi manja. Pali ndondomeko yotani yokhala ndi a fully fledged marketing team? Chimene chonso chinthu china chimene tinabwerera pano kunena kuti tikupita kuzisankho, koma kuzisankho ife patokha sitingakwanitse kupanda makampani kubwerapo kuti atithandize kupeza ndalama zimene tikufuna. Budget yathu tayilekeza kuti tikagwisa ntchito 15 million. Ife ndalama imene tinayo ndiyochepa kwambiri yosandikira kumene kwako. So tikufunitsitsa ndithu kuti makampani abwere tikhale nawo limodzi. Ulendo umene tikupitawo tipange support. Akatipanga sponsor wokoti akhala ndi anthu over 100 tikaphatiza mwina ndatola nkhani. Ndi mwayi wawo so makampani aja abwere anthu aja tizapase platform adzayankhule kwa anthu aja. Adzatsa malonda awo kaya zafuna members anthu amajoina zinthu siyanasiyana kandi masako amabwera kujoina nawo sako ija because anthu ambiri amene tili mu committee imeneyo tizakhala kuti timagwira ntchito mboma ndi ali ndi mwayi ndithu kuti kaya mabanki adzatsegulitsa maakaunti awo kwa anthu amene akubwera kumene kwako. So ndemati ndi 15 million budget yathu tayilekeza kuti 15 million izatikwana. inu mulibe 15? Ifeyo pakati pano ndalama yathu yosafikira kumene ndi mayamba zinthu za 15 million mulibe? Tinadziwabe koma kuti kuli noa chinapita futi mutithandizako mwina ndi 2 million. Ine ndi millionaire ngatenge mamiliyoni kumaka kuponyera ni ku badminton iko. Kodi mmadziphwanyetsa? Ine mmadziphwanyetsa? Alright, chabwino mwazipatsa mulingo otani kuchokera November kupita kutsogoloku in terms of miezi kaya ndi zaka kuti timafuna titachoka apa kufika apa mwina ndi sensitization campaign period iyi ndi implementation iyi tikukula motere mwazika ndondomeko ziti? Kwayambira ndinene kuti chifukwa choti tikuchiyamba kumene chinthuchi kuti chikhazikike koma tikuyerekezabe kuti tikasankha komiti popeza chaka chino chatha kale komano tikamayamba chaka cha March tikamazafika so December tidzakhala kuti tafika pa level yabwino yakuti tikhuza kumayima pachulu nkumapanga matama kuti obwera yabweretsa mtidzimule pano. Ndithu timu iliyonse imene ingabwere muyitanitsa matimu afika munomu December 2026 ibwere munomu basi. Tikamapita ku Olympic kuja tidzakhala kuti ndifokonzeka bwino. Awa dzina lawo ndi Akalulu, msilikali wa Malawi Police Service koma ndi mkulu ofalitsa nkhani ku bungwe la Badminton Association mdziko muno, ndipo anali mulendo wanga lero mprogramu imene ya Mtedza Times Sport. Mundilole kuti kufikira tsiku lina pokapoka chauta akalola tidzakhalenso limodzi ndi programu ina yotere, koma kwa lero mundilole kuti tifumuke malo ano ndipo ndikupempheni kupitiliza kuonera maprogramu otsatira ndi TTV. Bye bye for now.